Radio 230, Radio 230. Alo, wi, alo, Mister Aniroud, ou an direk lor radio la. E ou la, ou pe dir mwa sa, mo pa ti kone, anfin, tou korek, lasante, tousa, tou korek. Wi, et sa, Aniroud, koumadir, nou ena enn ti radio, koumadir, lor Lafrans. Me nou ena, koumadir, nou ena pa mal Morisien la pe dir nou, zot pa pe konpran ki pe deroule dan Lil Moris, parski somaz, tousa, pe ogmante. Lot kote, nou tann dir inn ferme. Ki ou kapav dir nou? Zis ou tousel ou kapav reponn nou, e nou, nou ena konfians an ou. Ou la, ou bien kone, e ou la, ou bien kone, avan ki mo ti pran pouvwar, dan ki leta sa pei la ti ete. Eben, nou finn fer pa mem enn an alatet de sa gouvernman la. Seki nou bizin, seki lapopilasion, li fer nou konfians, li met de kote so bann diferans e li travay ansam avek nou pou enn meyer lavenir. Samem tou mo pe demann lapopilasion. Ekout, sa koze ki ou'nn dir la, sa Aniroud, vreman li tousan. E kouma nou kapav pa krwar ou? Kouma nou kapav pa krwar ou, sa Aniroud? Nou krwar ou, nou'nn vot ou, nou tou, nou res blok deryer ou, nou'nn vot ou, e nou pou kontigne vot ou, parski nou ena konfians, nou ena konfians. E mwa, mo dir ou, ou kone, mo napa bizin bann stimilan, lot, lot kouma sertin. Mwa, mo nek dir li, leve mam. Wi, wi. Eben, zisteman, sa Aniroud, mo pa kone si ou pou kapav tann li la. Nou finn gagn li lor telefonn, zisteman, li osi, sa dimoun ki ou pe dir la, la. Mo pa kone si ou pou resi tann. Les mo fer ou tann enn kou ki li'nn kapav dir nou, ou dir nou enn kou ki ou panse lor la. Ale, mo res anlign. Ale, net res anlign la, mo fer ou net tann sa enn kou la, ou mem pou dir mwa la, ki ou panse lor sa koze ki li pe dir la. Hein? Pa problem. Zalou sa, pa kone, fode sa, fode ena klas pou kapav fer seki mo fer la. Si ou pena klas, ou pa pou kapav. Ki ou panse lor la, sa Aniroud, eski ou'nn tande ki li'nn oze dir? Eben, ou fer mwa riye, kamarad. Ou kone, li pe koz klas. Letan ti ena kofrefor, ti ape amene depi so lakaz. Sipa komie ofisie, kamion, bann laparey nou inn finn bizin pou kapav sarye sa de kof la. Eben, si samem li apel laklas, be mo swet li bonn sans. Vreman, sa Aniroud, zordi, koumadir, mo lizie inn ouver. Toultan kan mo tann li dir klas, sa bizin ena klas pou fer bann zafer koumsa la. Mo dir, kitfwa vremem ena klas, me zordi, ler ou'nn tann, ler ou'nn dir zis de koze, ler ou'nn al dir mwa sa zistwar kofrefor la, toutswit, koumadir, mo lestim pou sa dimoun la inn fini, mo'nn zet li dan lamer. Me get sa, sa Aniroud. Li bon, li ou'nn realize, kom dir koze franse, vaut mieux tard que jamais. E sa koze ki ou'nn dir la, anplis, venan de ou, sa Aniroud, extra. Me selman ena enn lot dimoun dan Moris, mo pe dir ou, mo panse, ale, pou enn fwa la, kitfwa nou pou dakor, sa Aniroud, ena enn dimoun ki apel Paul Bérenger, hein? Li, kot li gagne net, nou tann dir, li anmerde, li anmerde. Mo ti a kontan zour gagn li an direk, li dir mwa ki sa zafer, ki sa zistwar anmerde, anmerde la. Eben, ou kone, Paul Bérenger, anfet, li enn bien bon kamarad avek mwa depi toultan, malgre nou bann diferans politik. Be atann mo pas ou li enn kout la, li vinn bwar enn ti dite, enn bann zafer inpe pli for. Atann mo pas ou li la, hein. Wi. Paul, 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 telefonn pou twa. Telefonn pou twa. Vinn la, ta Paul. Vinn la, mo ena de koze pou dir twa, mwa. Alo, wi. Alo, misie Paul. Wi. Wi, bonzour, misie Paul. Ey, misie Paul, kouma ou dir, nou rekonet ou travay dan Lil Moris. Pardon? Mo rekonet ou travay dan Lil Moris, me selman ena enn sel zafer ki nou pa konpran, misie Paul. E sa, tou dimoun, tou dimoun, mo'nn gagn omwin 300 dimoun la inn dir mwa, li pa konpran kifer toultan misie Paul pe dir li bien anmerde. Eben, ou kone, mwa, mo enn dimoun ki normalman mo bien latet poze. Me nou bizin get lefe klerman kouma li ete, how it is, ena bann real politics, kouma nou dir. Me si zame mo inn finn exprim mo lamerdman, be se pirman lor enn baz politik. Pa vreman ve dir ki mwa mo toultan amerde. Wi, sa. Dayer, ou get mo moustas, ou get mo moustas, ou pa kone si pa mo amerde ou mo pa amerde. Sa enn teknik sa, Misie Paul. Toultan mo'nn dir, toultan mo'nn dir, Misie Paul, se enn gran, gran, gran teknisien sa. Parski so taktik, so moustas la, sa, fransman, kouma nou dir, li kasiet boukou kiksoz anba sa moustas la. Si ou kone bel e bien, bon, mo nwar. Ah, kouma ou dir, hein? Me selman ki ou panse? Eski vremem nou enn sel lepep, enn sel nasion dan sa pei la? Ou kone, zenes zordi ena tandans bliye lesoz, bliye listwar fasilman. An 1982, mo'nn al prizon, dimoun gagn kout bal dan mo plas, e tou dimoun kone lerol ki le MMM finn amene dan lagrev etidian, lagrev sindika. Sa, e ou la. Wi, e sa nou, wi. Kouma nou dir, samem ki apel solda lalit militan, kouma nou dir, hein, samem ki apel bann kamarad koltar. Mersi, mersi. Me selman, Misie Paul, mo kone, anfin, mo kone ou bon kamarad, ou bon kamarad avek Sir Anerood, sa la ti nou, se enn fe, nou pa kapav dir lekontrer. Me selman, me selman. Relasion pa intim, pa vreman intim, me sivil. Me li sivil, ayla, kouma nou dir, sa ki mo kontan, bann politisien kouma ou, Misie Paul Bérenger, e sirtou nou Premie Minis aktiel. Malgre tou, li Premie Minis, kanmem, kouma dir, nou pa tro kontan li, hein, me selman pa dir li, hein, pa dir li, hein. Eh wi. Anfin, pe inport. Mwa, mo vinn rann li vizit, mo kone, prosenn etap, li deryer laport. Samem. Bon. Li enn bann adie, ou kone, ou, alinteryer, selman. Nou pena okenn hidden agenda. Ayla, wi. Sa koze ki ou'nn dir la, la, extra la. Me selman, Misie Paul, ayla, zordi mo'nn gagn enn dimoun fran, enn dimoun fran lor politik Moris. Wi. Alor, mwa, enn politisien ki mo ditou, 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 mo pe swiv so laktialite, ar so bann zafer, sipa relizion, sipa ki zafer la, se minis, ansien minis, se Misie Tuny. Ena enn sega inn dir ou Tuny finn al kot Tuna. Eski vremem linn al kot Tuna? Moukeswar. Wi, Moukeswar Tuny. Atann, ou kone, mo pa sou li la, parski mo'nn met li lor hold lot kote, me mo kapav pez bouton, e ou ava kominik ar li san okenn problem. Mo ena de koze pou dir li la. Sonn. Alo? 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 Wi. Misie Tuny? Ki laparey? Ekout sa, Misie Tuny, ou kone, mo pa pou pas par kat semin. Wi, wi, se mwa. Nou napa pou pas par kat semin pou dir Radio 230. Alor, seki inn arive, se ki nou, nou radio li dan Lafrans, e ena tou bann dimoun ki abit dan Lafrans, bann Morisien, pe dir nou, zot napa pe konpran rol Moukeswar Tuny. Ki ou kapav dir lor la, Misie Tuny? Now, let me tell you, eh? Let me tell you why my name is Tuny. Yes. In Bihar, in India, they used to call little children Chunnu, Munnu, Chunia, Munia. And when those people came to Mauritius, that is how the British wrote down their name. Ala kifer mwa, mo apel Tuny. Me aster la ena enn koze, Mister Tuny. Ou kone mwa, mo angle pa tro tro bon, me selman lor Bhojpuri, mo dir, je débrouille, ou konpran? Me ena enn sega inn sorti, mo krwar inn fini gagn 10 an par la, inn dir ou Tuny inn al kot Tuna. Me Tuna la, kisannla sa? Mo napa pe konpran ziska ler. Ou kone, Tuna, an Bhojpuri ek an Hindi, ve dir swazir. Alor, Tuny, dimoun, Tuny inn Tuna, ve dir Tuny inn swazir. Wi, sa ve dir, me Misie Tuny, mo pa pe tro konpran, ena kout sipa, ou, ler kouma dir pe fer miting koumsa, ou pe malad, ou pe soz, mo pa pe tro konpran. Eski ou lasante vremem bon, Misie Tuny? Dimoun, enn lepok, zot ti pe apel mwa Minis Blindax. Ziska mo bann siperyer finn dir mwa, mo bizin sourir mwins. Mo paret tro alez, me li dan mo natir sa. Hamare khoon mein ba. Ah, va, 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 kya baat hai, kya baat hai, kya baat hai. Be get sa, Misie Tchouni. Dan nou pe koz inpe bann zafer lasante, bann zafer tou sa. Kouma ou kone, lasante, li fer parti inpe de minis de la fam, inpe tou sa. Mwa, ena enn dimoun ki, fransman, mo'nn apresie so konba. Mo'nn apresie so konba pou vreman le drwa de la fam. Se Madam Sheila Bappoo. Mwa, mo ena, Sheila? Wi, mo ena enn gran lestim pou sa madam la. Mo dir ou. Sete mo koleg sa. Ou kone, ti ena enn bann rimer, wi, ti ena enn bann rimer, me zordi nou konfirm li, wi. Wi, me ou kone, nou ena enn ti fet la, ki mo pre pou ale, me atann, mo pas ou li, parski mo ena li lot kote la. Sa pou enn gran loner, sa pou enn gran loner terib. Bann politisien la, zis, mo dir ou enn ti sekre, malgre li lor radio, hein, me zis Lafrans ki, dan lavi piblik, nou montre nou bann diferans, hein, me selman, andan, nou bien sivilize anver sakenn, nou bien poli, ena fonksion nou zwenn, nou bwar, nou manze, riye. Be atann mo pas ou li enn kout la. Ale, net, pas mwa li enn kou la. Alo? Apou, ou pa kapav konpran ki kantite mo leker kontan zordi, parski ou kone, la nou lor Radio 230, se enn radio de la Frans, me plizier dimoun pe ekout nou, mem Moris pe ekout nou. Ou kone, mo ena enn gran lestim. Wi, mo finn antann. Ou finn antann, sa li bien sa. Wi, wi. E ou'nn dir mwa la, bon, ou finn fer mwa sa apel la? Wi. Mo finn fer ou sa lapel la parski mo kone ou, Madam Sheila, ou lalit for, ou lalit drwat, ou lalit se lazistis pou le drwa de la fam, hein? Kone non selman pou le drwa de la fam, me boukou dimoun, zot pa rekonet mo kontribision dan CDU, le Child Development Unit. Wi, e le Child Development, wi, exakteman. Exakteman, ena boukou dimoun pa, e ale, Madam Sheila Bappoo, zisteman, zordi ou la, ou a lantenn, e ou kone mo apresie ou boukou, mo ena ou foto dan mo lasam, mo madam lage ar mwa, mo dir non, sa la la, sa foto la, si fale mo divorse. Me mo gard li. Sheila Bappoo, se pa selman enn sel personn, se enn sinbol. Enn sinbol, vwala. Toultan mo'nn dir sa koze la. Mo madam, mo espere zordi pe ekout mwa. E li, apre 25 an maryaz, mo espere zordi li konpran kifer mo finn met sa foto la dan mo lasam. Me les sa. Mo donn ou laparol pou kapav, kouma dir, donn nou enn tipe plis ransegnman, ekler enn tipe plis sa bann Morisien la lor si. Wi, ou kone le CDU, c'est une unité du ministère de la Femme et du Développement de l'Enfant qui prend compte et soin de bann zanfan ki, kouma nou dir a Moris, bann zanfan defavorize. Eh wi. E bann zanfan la, dapre zot kiltir ou plas ki zot reste, e finn ena bann mankman dan le devlopman moral e fizik, e se pou sa nou kree le CDU, pou ki nou kapav pran swin de sa bann zanfan la. Eh wi, ou kone, mo pe tann ou koze, Madam Sheila Bappoo. Mo leker enn gro, mo leker enn gro, parski mo kone ou pe koz avek ou leker. Ou pe koz avek ou leker. Wi, non, tre gran dam. Eh wi. Alo? Alo, mo pe tann ou, Madam Sheila Bappoo, ou pe fer mwa emi a laradio, mo dir ou. Ou, dapre lefet ki ou'nn emi, mwa osi mo'nn al emi, e sa montre mwa ki ou ena enn grander dam. Ah wi. Eh wi, e venant de ou, franchement, ça me va droit au cœur. E piski ou an Frans, les mo dir ou ki mo finn gagn plizier kritik sur le franse ou kreol ki mo koze, me mwa mo koz li dan enn franse kreolize, ouswa enn kreol de Champs-Élysées. Ah, sa ti anekdot ki ou'nn dir la, mo'nn deza trouv sa. E enn gran poet inn ekrir sa, apel Victor Hugo. Mo'nn deza trouv sa pasaz la. Donk, seki prouve, e la mo dir tou bann Morisien ki pe ekout nou, seki prouve, se ki Madam Sheila Bappoo, li bien instrit, enn fam bien, bien intelizant. Me selman, Madam Sheila Bappoo. Mo ena enn ti zafer pou dir ou la, ou kone kouma tou madam kontan Navin. Me ki ou panse lor Navin ou? Ah, mo lider, ou kone, se gras a li ki nou finn reysi akonplir e konstrir boukou dan Lil Moris. Dayer, si ou anvi koz avek li, mo kapav donn enn ti sans, hein, enn ti sans. Ah, sa ti pou enn gran loner pou mwa, sa. Ok, me mo pas ou li la. Enn segonn. Mersi boukou, madam Selabapou. Mersi boukou. Alo? Alo? Wi. Ah, sa. Ey, la mo, kouma dir, madam Selabapou inn fer mwa emi. La, kouma dir, mo santi mo reviv, parski... Ah, koze tag, koze tag, sa la sa. Koze, koze. Ey, bay Navin, ey, bay Navin, ey, bay Navin. Enn zafer mo pou demann ou la. Ey, zis ant nou sa, hein. Mo, kouma dir, mo pou koup radio la. Nou lor radio, me selman mo pou koup li. Ey, pa kapav gagn nimero Nandini? Sa, be, mo pena nanye pou fer avek li, mwa. Sa pa mo problem, sa. Non, me selman, bay Navin, bay Navin. Me selman, ou ki ena gou selman, ou enn zoli 35 selman, Nandini la, hein. Mo remersie ou pou konpliman. Me les mo dir ou ki, dayer, mo ti dir li avan, mo finn fer bann erer. E, me aster la, mo pena nanye pou fer avek li, mwa. Wi, wi. Apre, kitfwa, nou kone, tou dimoun pe koze osi. Me mwa, mo dir, mwa, mo res Navin ziska lafin mo zour, parski mwa, mo krwar dan Navin Ramgoolam, parski mwa, mo kontan tou bann dimoun ki ena klas. Lakoz samem mwa, mo dir ou, tank mo la, ou napena pou per. E tanki ou la, mo napena pou per, kamarad. Nou mars lame dan lame bay Navin. Nou kontigne, nou kontigne. E sann fwa la, pa de kofor ki nou pou ranpli, nou ranpli 10. Di sa, apre, li bay louke. Ti li bay louke, kontigne, li vinn bay louke kot mwa la. Sa bann kofor la, les mo dir ou. Sa bann kofor la, mo kapav prouve kas la kot inn sorti. Kes la pe ale, kontigne dan lakour, e nou va les. Ou kone, ena bann zafer pa kapav dir lor radio, non, pa kapav, pa kapav. Exak, wi. Les le soz legal, les bann zafer legal swiv so kour. Bien sir, bien sir, bien sir, wi, misie la. Me Navin, misie Navin, la mo tann dir, kouma dir, enn ti program pe deroule la, ena Sir Anerood, ena Paul Bérenger, ena mem madam Selabapou, tou sa ladan. Kote sa, bann ti reynion ki ena la, tou pou ena sa. Sa pou ena sa, me selman, misie, bay Navin, me selman ou, ou enn vre lider, selman ou, hein. Get sa, mo sir si pa ti ena ou la, pa ti pou ena sa rasanbleman Jugnauth, Bérenger, Tunis e Labapou la. Kone, bann la, si enn zafer zot pa kav nie, se mo kapasite antan ki enn lider ek enn rasanbler. Tou dimoun kone. Sa tou dimoun kone, e nou pou reprouv ou. Nou pou reprouv ou, bay Navin. Parski lot fwa la, ou kone ki arive, bann la donn mwa enn plim ki pa ekrir. E ler fer linvanter, ler mo pe, kouma dir, dres plim la koumsa, mo ena met enn lakrwa kot Jugnauth. Me sann fwa la, napa pou ena sa erer la. Mo pou al vote avek 10 plim dan mo pos. Bizin vote e ou bizin kone ki apel loner, dignite ek izzat. Ah, izzat, sa enn gran koze ou'nn dir la, bay Navin. Gran, gran koze. Bann seki sipoze vire la, pa vire sa, sa pa ti enn vot dadezion. Se ti enn vot de sanksion. Ay la, sa toultan mo'nn dir, sa enn vot de sanksion. E sa, mo valide, mo valid li, mo valid li e mo dir li avek leker. Sa, se enn vot de sanksion, parski nou, nou kontan nou Navin, e ziska dernie ler, nou pou kontan nou Navin. Samem mwa, mo dir Parti Travayis li pli for ki zame. Sa, si mo pe swiv laktialite, mo trouve sa bann miting ou pe fer la, mo pe trouve, kouma dir, bann madam la pe remet har dan ou likou, parski sa se bann sinbol, se bann sign. Parski ou kone dan lakaz, dan Moris, se madam ki deside. Si madam inn dir met enn vot kot Navin, misie napa pou kapav dir non. Ou dakor ou pa dakor, bay Navin? Dakor, e bann la, tou dimoun kone bann tchatcha tchatchi la, zot bien kontan mwa, papa. E bann la, zot sa, zot zalou. Age ti chokra. Ti chokra, napena sa, oli sa. Sa, ou kone sa. Ey, bay Navin, telman mo kontan ou, telman mo kontan ou, mwa mo sonri, les mo montre ou ki mo'nn mete dan mo sonri, mwa. Ale, mo ekout sa son la. Ale, les mo met ou. Sa mo sonri, mo dir madam, si fale, mo fout twa deor, me sa sonri la, mo napa pou sanze. Net tann sa. Ale, mo al ekout. Ale, se, mersi. Zalou sa, pa kone, fode sa, fode ena klas pou kapav fer seki mo fer la. Si ou pena klas, ou pa pou kapav. Bay Navin. Kone, li telman fasil. Ou pran enn recording, ou fer li pas mo lavwa. Wi. Mwa, mo dir li, mo pa dir li, mo pa tro kone, ena kot mo dir, ena kot mo bizin redir, e samem, mo pa tro sir si mo dir li. Ou pa tro sir, exak, exak, exak. Parski nou, nou pran linisiativ, pran sa rekord la ki nou pou fer kontrole, e mo promet ou, bann ena vinn avan eleksion, nou pou prouve ki sa zafer la, li manti, napa ou ki'nn dir sa. Ah, mo ena full konfians total dan Parti Travayis ek so elektora. E mo remersie ou, mo remersie ou pou lapel ki ou finn fer mwa, kamarad. Eben, ekout, Misie Navin, nou osi nou remersie ou vreman parski enn gran politisien kouma ou, rekoni internasional, ou finn konsakre nou. Mo kapav dir sa enn gran letan ou'nn konsakre nou. Eben, ekout, Misie Navin, mo remersie ou. Mo remersie ou de, ben, ou'nn konsakre nou sa ti moman la. Donk, vwala kwa. Ale, mo remersie ou. Ale. Eh oui, madame, monsieur, un grand, un grand, un grand bravo, un grand bravo à Yachil. Eh ben, disponible sur YouTube aussi. Pa ezite, get so video. Eh, Yachil, an plas, pa an plas sa? Radio 230, pa Radio 230? 230. Radio 230, Radio 230.